Meidla asemel täna koos seisus Jürgen Kuresoo ja Paul Felix Frey on ründavamad mängijad ja David Lehter. Liinid kinni ja Elva saab seal keskkaitsetega natukene lükata, aga peale seda just kui enam käik edasi ei ole. Nüüd Maardu hästi tulemas on ja tuleb ka esimene madalt sendertus kasti ja Prõõlin karistab 1-0 kuues minut. Palun, võt nii ongi Maardus, kui tuled siia ja ei ole mänguks päris valmis, siis taotakse sulle kohe üks taha ära ja väga-väga kliiniline lahendus seal, siis Nikita Prõõlinil. Nüüd keerab seal ikkagi väga-väga ilusti olukorrast välja. Ilja Selentsov leiab teise ääres veel söödu ka. Tuleb peale lööksjat, aga ikkagi ei jõudnud päris. Ja nüüd kas tõesti selle palli võidab seal Frey? Ja ole õnnestunud. Aga paistab asi parem kui siin alguses, kui kohe endal ära lüüa lasti. Ja, aga ikkagi siin tuleb eksimus ja... Uuesti pall kasti, Lehteri peale jätab selle Freile. Freil on väga hea võimalus. Aga jäi natukene hiljaks selle, see puude ilmselt ka ei läinud tal. See pall päris sinna, kuhu ta oleks tahtnud, et sealt oli juba... Löögiks oli nurk raske ja nüüd on võimalus, aga... Oi. Ja Grigorjev, oi, ei olnud paha. Kütt võidab selle palli, aga sinna seda küll panna ei tohiks ja... Kukub see pall nüüd sinna liinide vahele, läheb ka Lehter võitlusesse ja jääb pall hetkel Elvale. On ruumi Freil ja... Ja kas Tanel Üprus vilistab penalti siit? Okei. Nüüd läheb põnevaks, sest tundub, et nii ongi ja kes meil seda peeva kasuks penalti vilistab? Frey läheb ja noh, kas on Tšuki saadab teisele poole ja Paul Felix Frey selle mängu üks silma paista välja mõtlema, et kuidas natukene kindlamalt kaitses mängida ja kuidas lüüa väravaid ja kas kohe sellend Sofile ei oli kahe peale välja ja läheb seal keerutama ja Maardu jälle tulemus on pall kasti, kütt on esimesena palli juures sellend Sof, oi kus sellend Sof toimetab ja jästub kontrasse minna, Frey on täiesti vaba teisel äärel, kas toimetatakse Freyni palli, ei, Lehteri peale, Lehter saab ka palli seal omaks nüüd, aga ei saa ikkagi otse värava peale minna, konksutab seal esimese mehe ära, Maksimenko, pall värava eest läbi, oi, on nad liikunud siin aktiivsest tabelist, tabeli tippusest, väravate vahe on neil ikkagi parem, kui on see on, oi, mis momentid siin, ja on jälle palju ruumi, Lehter, Frey, vaatame, mida suudab Frey. Frey on täna heid palle mänginud, leiab teisest lainest veel. Ja sellel Sofil ka natukene hakkab siin hapnikuballoon tühjaks saama. Ja ei lasknud nüüd Üprus seda olukorda siin lõpuni mängida. Ja Kuusev, kes siin on olnud üsna närviline viimastel minutitel, teeb siin ka vea ja saab teise kollase ja saab punase kaardi. Vitali Kuusev võtavad ja väga-väga oleks kodumeeskonnale siit vaja. Tuleb Grigorjevilt terav värava ette ja puhastab selle palli. See oleks romantilisem kui Tomsonile siit veel peaga üks värav ka. No vaatame Henri Härm keskel löögile. See löök blokeeritakse ja 4 minutit täis tiksunud on Tanel Üprus siis. Vilistab selle väga põneva kohtumise 1-1 pealt kinni. Mäng on saanud läbi värava autoliteks Prõõlin ja...